Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Miyani simi nomination wnglaimani, tini bo chwng nomination submit khlailainai. Ang kok kwcharnai, chwng chini thinangni bagwi je choba khlai tongmani Bubagra. Bubagrani mukti khiklai chini Tiprasa rokno je kobok tongmani, joto pal khe thansa khe phaidi. ADC o bo phan kwbangma rwnai, village committee o bo phan kwbangma rwnai, village committee o bo, ani chini Bidhan Sabha o bo phan kwbangma rwnai. Mo chongmari o chwng Tiprasa rok bwswk Bubagrani logi tong, bwswk chwng thinango chini separate Tipraland manani bagwi choba kwrak khaimano, obo hasteni lukurok nongthani ang chobani kok kobokmung narwgo. Bubagrani kobokmung bai taklaini mo ADC chongmari o 28 ta kendro o Bubagrani anaros mari o je candidate rok borokno kwbang vote bai kwplai khaiwi chini chobano bwskango aguk tongnani chubachu khlaidi hwnwi ang chini Tiprasa dopharokno kobogo. Okay, hambai. ভাই, এক লোকের সামনে ধরে রাখেন। Puila o joto hasteni rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani khulumung yapharo. Tai aboni logi logi jotoni slai khulumung ma yapharo chini ha bubagra, chini Maharaj no tini bini khairokmani jarwi, bini ashirbad ni jarwi tini ang hai khoroksa borokno tini bo tini ha dophani samung tangnani bagwi tai lukuni nai jekunu suk subida ba amchaini joto kisu kaham hamyano nainani bagwi tini ano bubagra puila khe ano chongmani bagwi o daitwno ano yapharmani bagwi ang ani ha bubagrano belai khe ani kha bai khulumung tei hambai ma yapharo. Tai hasteni lukurokno bo ang obono yapharnani muchungo. Tini chwng o jagao je nomination filing khlainai, mo to chwng tai swrapjani yagulo khlainai. Mo nomination tini hoito ang tini bektigoto ni bagwi khlainai. Phiyaba tini ang koinani muchungo mo choba wngkha, mo je tini o jaga je as a candidate wngwi phaimani obo joto tini je 16 Mandai Punpur je constituency ni joto lukurokni khorangno, lukurokni je crisis no, lukurokni je deprive wng tongmani a khorangno tisanani bagwi ang tini o jagao as a candidate hisabe ang oro prarthi hisabe o jagao ang rwnai. Tai o je tini nomination rwmani yagulo ang obono koinani muchungo je 16 Mandai Punpur ni joto takhuk tei bukhuk songno mo je tini ni simi ang obono koinai, chini samung to sudu o jaga chwng candidate bwchanani ba kwplai wngnani abo simiya. Chini kok hwnkhe abo se chini bubagra chini Tiprasa lukuni bagwi sara je somogro Tripura rajyoni Tiprasani bagwi bo khorang tisai tongo. A khorangno chwng bahai khe chwng luku chong raidani bisingtwi chwngno je phan yapharjakmani bisingtwi khainai, chwng bwskangni salo chini joto Tiprasa chini je jonogosti rokni bagwi chwng bahai bahai khe chwng agami dino chwng samung khlai mano ba choba khlai mano ba khlainai, aboni bagwi chwng tini o jagao rwnani phaijak, jehetu ang abono koinai mo sudu ani simi wngla joto lukurokni no bo kahamni bagwi abo jehetu chwng khlainani bwkhak thangwi tongo, abono koinai joto amchaiono peacefully khlainai, bubagra chwngno je kok samarokno kaham khe uansugwi babiwi chini bwskangni thinangni bagwi chwng sabono logi rikha khe chini Tiprasa rokni bobisot ba thinang kaham wngnai, chini next generation ni chwrai rokni bahai bahai khe chini solution wngnai, aboni bagwi chwng tini uansugwi babiwi bwskangni salo anoya chini bubagrani no tamni bini khorangno, bini kokno uansugwi babiwi bwskangni salo thansa tongmani bisingtwi khlainai, chwng thansani phan phuruknai, tai chwng je tini thwngjagwi tongo, hasteni je haste haphang bai je thwngjagwi tongo, je tabuk central ni je kendroni haphang bai chwng thwngjagwi tongo, aboni jobab chwng sannai, aboni bagwi joto lukurokno ang koyo, chini choba oroni thike chwng suru khlainai, agami dino jotokhon porjonto chini bubagrani je imang, Tiprasano je mwthangnani, next generation no je permanent solution nani, abo mayasak porjonto chini choba khlai thanglainaino, tamo khe ba bwskangni 12 tarik chini chongmari wngwi tongo TTAADC ni, chwng o chini TTAADC area no chwng saboni yago yapharnai abo lukurok kaham no saimano, phiyaba je borok tini je sai tongnai rok, 28 28 ni dokhol ni sai tongnai rok, je tini borok rok Roman script no riya hinwi sai tongnai rok, je tini chini borok rok, chini je Tiprasa Accord no rwnani thangchino je chwngno tabuk thwngwi tongnai rok, norok ki borok logi rwnai, naki chini je manthaini bagwi chwng kebo bai compromise khlaiyawi, chini bubagra se chwngno compromise khlainani phwrwngya, tei even bo niji bo wngyani bagwi ang obono koinai, chini choba chwng tabuk keboni against ya, tamo khe chini survival ni bagwi, chini bobisot kaham wngnani bagwi chwng o choba khlai tongo, o je bwskang election chwng lorai khlainai, o jorao ang joto haste lukurokno bubagrani o je imangno mukthang khlainani thangchino chwngno bwskango bubagrano tonwi ukuluk tiki chini Tiprasa rokno phan rwnani bagwi ang joto lukurokno koinani muchungo. Ang tini sana muchungo je borok kok sanai, ang bono no swngna muchungo bomtwi ideology nwng kwrwi hinwi sa hinwi. Phiyaba ang tini bini kok jehetu norok saka bangma sasinai. Ideology tamno hin? Ideology to tabuk chini je bubagrani je choba khlaimani bisingtwi norok jotono saimano, chwng jotono saimano, thangnaio, thangnai bisingni swkang Hathai kotoro bubagra hunger strike tongwinai, thwikhe thwisinai, mai chayawino thwisinai chini manthai maya sak porjonto hinwi khlaimani yagulo Delhi chini bubagrano ringwi twlangkha. A ringwi twlangmani yagulo je tripartite agreement khlainai a jagao land rights ni kok sajago, direct funding ni kok sajakha, Tiprasarokno empowerment khainani kok sajakha a jagao, chini culture, chini je mane socio economic, aborok je tabuk chini kwlam kwmai thangmani, mane je thwngjagwi tongmani, abono kiphilnani bagwi je chwngno assurance khlaikha, with written chwngno rwmani, abo tei abo khe haino tamo thani bono chini ideology sara diba, abo ideology tongmani bagwi tini a je achievement chwng khlai mankha, abo wngkha chini joto sai ideology. Nwng ideology mane tamo sudu matro nwng buku bai simi sai tongkha, chwng hai nango, irai nango, othocho nini implementation khlainani bagwi nwng Delhi porjonto thangwi nini khoroksa leader nwng kok saimaya. Khorok tabuk jodi sai tongo, Delhi bo chini sorkar, tai baisa dige, Delhi bo chini sorkar, haste bo chini sorkar, oro tongtwtwi, tamni bagwi borok Tiprasani ma hamkraini bagwi tabuk chwngno rwimaya wng tong. Tini borok ichha khai khe borok o jagao borok Delhi bo borok khe borok chini manthaini borok aram se rwi mankhamu, easily borok rwi mankhamu, but borok riya hai khe. Borok naio, Tiprasa gorib tongthung, Tiprasa rokni manthai sokthai, omo hai kheno sal brum brum thwngjagwi tongthung, ai je o jagani Tiprasa rok komorwi thangthung, even borok tumuno ADC o hapkha hwnkhe, ADC o bo borok direct sai tongo, ADC wngkha joto jatini bagwi, jati, jonojati mantha abo wanjwi, thuruk, Tiprasa jotoni bagwi. Othocho chwng saimano jotono ADC wngkha abo kaisa kundri khajak, je o jaga suwai suwai Tiprasa rokni bagwi abo kaisa kundri khajak. O jaga o bai khe nwng kubun borokno, kubun dophano habrani bagwi o jaga kok sai tongkha ba, beaini bagwi. Nichoi o jaga boni porikolpona tongo, agami dino borok jodino borokni uansukmani mote by chance borok jodino hapkha hwnkhe Tiprasa rokni bobisot teibo sitranai hai se. Tobo borok chwng saimano borok o jaga phaimaya, karon khe chini Tiprasa rok tabuk agini Tiprasa ya, tabukni Tiprasa rok onek advantage, tamo khe bo chwng sio, bo jaga o logi rikha hwnkhe chini Tiprasa ni bobisot nai, aboni bagwi chwng bwskangni 12 tarik chwng oboni jawab rwnai, bwskangni 12 tarik simi chwng agami 2 bosor pore chini Bidhan Sabha election nai, aboni bagwi chwng o jaga chwng kaisa trailer phunuknai, chwng semi final thwngani bwkhak chwng tabuk thanglai tongo.